الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله موقظ قلوب الغافلين بالوعظ والتذكير، أن آمري الآمر نبي الكريم أن يدعو إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، القائل في كتابه المبين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وارض عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة أجمعين. معاشر المؤمنين أهل الإيمان، از وصية تقوى يا خدا لنفس أخوة يا گنهكار دكم بريوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. از في وصيتي لوجدكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. خوف خدي تعالى دلبا وهبي حرمتا ورزقرتنا شرع ويناك البا وهبي حرمتي بدن ميجا أخوا روجي أخوا. أركان إسلامي قلي مؤمنة خدي تعالى عز وجل نفس إنسان شكر نقلك صفات دا ده نفس إنسان علماء ادبيجن خدي تعالى عز وجل هرس بنا قرا خستيدا وكينا دفها خستيدا وبيلاني معرا خستيدا وتماهيا ريفيا خستيدا بجنوان الصفات السبعية، صفات حيوان أجدرها، حيوان قول شولا بردايب. وخدت على صفاتنا دي خصنا إنسان دا جهالة أبو جهل نفسي ده هيا، جرأة نمرود نفسي ده هيا، ظلم قارون فرعون إنسان ده هيا. وقت أف صفات هاد إنسان ده هند نفسي ده نقرك إنسان في نفسها هناك بهفسار وبسنج نهيلي وفي نفسها بخدي نهيلي. أهل طريقي علماء أولياء مرتبة خل باخد تعالى بلن نكرن حياة زمانك ونفسها خلاص نكرن. وخد تعالى بيجي وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. حتى تنفسها خو مخالفة نكي، تنفسها خو تربية نكي، تجنته حاصل ناكي. نفس إنسان قال لي مسلمان خد تعالى خرابيجي خستيدا وباشيجي خستيدا، رياء فسق وفجور خستيدا ورياء طاعته. إنسان كاريكو برياء طاعته بشو بينه ببي سيدي أولياء. إنسان وقت رياء فسق وفجور خرابية بشو بينه ببي سيدي فاسق وفاجرة. أبا كي قوتيا خدا قوتيا عز وجل قد ونفس وما سواها، نفسها قوتشيكري وصفاتها فألهمها فجورها وتقواها. باشي داين باشي داين تكاريخو باش بكي، تكاريخو بكي وليشي، وتكاريخو بكي إنسانك فاجر وفاسق وشخولي والعياذ بالله. بيخنبر صلى الله عليه وسلم حديث أحمد الترمذي ابن حبان اشفضال كري عبيد وبيخنبر قلت يا ألا أخبركم بالمؤمن؟ الجوار بيجم كي إنسان خدان بهوري. المؤمن من أمنه الناس على أنفسهم وأموالهم. إنسان لايقة ناف إيمانيا قو عالم إينان جوابي وري عالم بيجن قبل مشي تبي دمال دا ود نفسي دا. أفي إنسان مؤمن. والمسلم إنسان مسلمان كيا تابي مرتبة إيمان مسلم بربلندا مسلمان برن، لكن إيمان خدا إيمان كيما إنسان مسلمان رسول أكرم صلى الله عليه وسلم بيجي والمسلم من سلم الناس من لسانه ويده. إنسان مسلمان حقيقي قو عالم نزرار زماني تلد بي ونزرار دستي تلد بي هنقيت مسلماني. والمجاهد إنسان مجاهد وجهاد نفسيتك من جاهد نفسه في طاعة الله تعالى. يقول نفسه أخبار هر وقت شردك. Di riya Xwedê Teala Ezze we Cel de. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem wek hedîtha Rebî'a kurê Ka'bê Eslemî ce Muslim ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem gotiye El-keyyisu men dana nefsehu ve amile lima ba'del mewt vel-acizu والعاجز من غفل وتمنى على الله الأماني. Însanê aciz, însanê bêxêr ku bêjê Xwedî Teala Xefûr Rehîm e û nefsa xwe beredayî kiriye. Îro exlebê alemê ev beşê hana. Nefsa wan beredayî ye, ji gura xirabtir e. Ji gura xirabtir e û însan tu bêjê bê ez seyyîdê ewliya ez im. Ê here cinnetê ewil ez im. Û hêj hêviya ji Xwedî Teala dike. Ema însanê bi aqil el keyis, însanê jîr û zana muhasebetî nefsa xwe bike. Kitaba Tenbîhul Muxterrîn Ebu Malik el Eş'erî Xwedî Teala jê razî bê, dibêje dijminê te ne ew dijminê tu ji di herbê û cengê de tu yî bikujê û Xwedî Teala xêra te mezin bike. Dijminê te ê rast di navbeyna herdu parsiwa de ye. Gelî bira, wellahî thumme wellah, tiştê ku nefs xira dike, şeytan 70 salî nikarî xira ke. Tiştê ku nefs xira dike, şeytan 70 salî nikarî xira ke. Û şeytan û nefs ku bine heval, ev însanî ha bi lehinga li ser rihê xwe fatihê bixwîne û mezela xwe hazir bike. Însan heta ku dijminê hindir rast neke, nikare dijminê ji derva. Dijminê te ê di hindir de nefsa te ya. Şêx Ebdilqadir El-Geylanî Xwedê Teala rehma xwe lê ke Qeddesallahu sirrehu bêje nefsa te heta tu wê terbiye neke ew nefsa te nefsetul emmare bissû nefsa emrî te guneha dike. Heta bibe nefsul lewwame nefsa lewwame çi ye gelî bira? Ew nefsa tu xeta kê dikê, tu guneh kê dikê, ew nefsa te bejî çima min kir? Çima min ev derew kir? Çima min ev bi gefê heram xwar? Çima ev nezra heram kir? Nefs dibêje te. Ew nefsa xêr tê heya. Lakin Şêx Ebdilqadir dibêje heta tu wê nefsê bistînê, divê ewil tu nefsa xwe terbiye kê bi taetê û zikrê Xwedê Teala û xewfa wî. Kitaba Nuzhetul Mecalis ku li Misrê, Alimekî fileha paspazê wa meşhûr bû bi keramata. Keramatê yekî paspaz çêbûn. Alimekî ji erda Hîcazê got ez ê herim wî bikujim. Ev însan wê bibe fitna û gelek alim ji dînê Îslamê derkeve. Çawa kerametê yekî fileh hene. Xincera xwe, kêra xwe jehr kir û xiste ber xwe da û rê girt heta erda Misirê. Xweşik bala te lê bê. Giha devê dêrî ku ew mizinê rahiba paspaza dibêjê, Itrah es-sikkîn wedxul ya alîm el-muslimîn. Ku kêra xwe bavêje û seydayê misilmana derbas ba. Got Subhanallah. Eva çawa zanî ez misilman im, ez alim im û kêr min re ye. Û derbas bû. Wî ser cilka me jî tehiyat dixwîne. Subhanallah. Û got, Tu misilman î? Got, A. Û tu çawa bûyî misilman? Got, Aradtu l-îslame ala nefsî feebet fexaleftuha. Got, min got te nefsa xwe tu bibî misilman? Got, Na. Got, min muxalifî wê kir, got xwe xilas kir. Nefs her dixwaze berî însan bidê helakê. Yekî ehlê Xwedê Teala xitiyar bû dihate camiyê. Dixwest camiyê derkeve û digote xwe, Ey nefsê! Ma ji vê camiyê xweştir heye? Xêr û sekîne û îman û ruhnahî û bereket. Tu dixwazî derkevî malê alemê li pîrekê alemê binerê. Tu dixwazî her çarçiyê li pîreka binerê. Welleh tu ji camiyê derneketî. Jî di camiyê de dima subhanallah. Îmamê Meymûn ibn Mehran wek kitaba Tehzîbul Kemal ya Îmamê Mezzî, Bijî ulema gotine Meymûnê Mehran bijî we'zê li di mirova neke. We'zê li di mirova neke. Sahîbu kesbin xebîth ê ku malê wî heram bê. Berî ziyadî bêjim di vir de bisekinim. Berî çendakê el cikê rûniştîne. Em li ser nimeta Xwedê Teala peyivîn. Lê çiqas qedrê nimetê heye. Ez rabûm. Çendakê. Carekê min bihîst camêrek li wir a ji wan însanên xwediyê kesba xebîth, heram. Yaw ev mela dewa çi li me dikin û qala ni'metê dikin û qala Xwedê û pêxember dikin subhanallah. We'zê li însanê kesba xebîth nekin. Heqeten gotina wî bi serê ketiye. Hesabî neçû û we'z hate kirin. Yanî heta nî zikrê Xwedê Teala aciz e. Yanî mixabin em kane çi dem û dewranê. Were we'z li zorayekî herê. Were însanekî xwe bihelîne, canê xwe bihelîne û îlm ji bo ummetekî û ummet ev însanê dibêjê xêr e qala Xwedê û pêxember dikê û qala we'zê dikê. Me'el esef nimêjkar û hella hella û hella hatê bîn tê bi weliyê Xwedê Teala. Wey uff! Wî qeda Xwedê bi vî cinsê ha kevê. Xwedê Teala wa zêde neke. Ê ku dînê xwe bi dinya xwe dixwe. Ê ku dînê xwe bi malê xwe dixwe. Ê ku xwe bi malê xwe dibîne. Qeda Xwedê bi wî malî kevê û mal serê wan bixwe. Ser vî min berê dibêjim. Însanê ku ji we'zê aciz bê, uf ser çavê wan kevê û tif ser çavê wan kevê. Ê ku hedîsa pêxember zora wa herê. Ev cinsek e ji cinsê ku alim bêjin we'zê li wan neke. Û me nizanîbû. Cinsê dua, sinfê dua xebîth bêjî el-mustekbir ê nefsa wan mezin. Iyadu billah zaten îmamê Xezalî Ihya Ulumuddîn bêjî afetul nefsil kibr. Bêjî musîbeta en mezin di nefsê de kibr a. Şamê weliyek hebû, şêxekî mezin bû, murîdekî wî hebû. Ew murîd dihat cim şêxê xwe, şêx winda dibû. Ne çû û ne hat, winda bû. Yanî di nav kîlîkê de biskî winda bû. Rok di wav şêx winda dibe, di nav cemaetê winda dibe. Got şêxê min te çê ku dê qurban? Şêx got law ev sirrek ez nikarim ji te re bêjim. Got şêxê min tu xwedêkî ji min re bêje. Got şêx got ez nikarim. Got tu bi heqê xwedêkê. Şêx got sibe dismêj bigire were ser nefsê û nexweşiya nefsê. Sibe dismêj girt û hat du rik'et nimêj kirin. Şêx got destê min bigire û çavê xwe bigire. Çavê xwe girt. Destê wî girt, çavê xwe bel kir ku wê li ber dîwarê Kabê ya. Subhanallah. Çi xas û belî ya. Li ber dîwarê Kabê ya. Sunneta xwe kir, li mêja xwe kir ku çavê xwe bigire. Çavê xwe girt û destê girt, nerî ku wê li camiyê, li malê ya. Piştî heftakê ev şêxê ha mir. Ev şêx mir. Ji kerb û firqeta vî şêxê han, ev murîdê han li devê camiyê bastek çêkir şîr firot alemê belaş ser rihê wî. Roja ewil yekî xityar, alimekî xityar derket şîr dayê de û hinek kêk dayê de ku bixwe, kek dayê de û şêx got ez benî ji mir dua bike. Got ya ibnî, got lawkê min, es'elullaha en yeteweffake ala husnil xatîme. Got ez dua dikim lawkê min, dawiya emrê te li ser başiyê bê law. Roja dî dîsa alim li camiyê derket, ew alim derket, di navê ew alim şêxê şêxê wî ya, seydayê seydayê wî ya. Got ez berî ka duakî ji min re bike. Got ya ibnî, Allah yeteweffak alel amel salih. Xwedê Teala dawiya emrê te ser emelê salih bê. Roja siya dîsa ev dua kir, Got şêxê min vî duayê ji min re neke. Got şêxê min do destê min digirt û dua ji min dikir. Got ez zanim şêxê te anî ber dîwarê hecê jî. Ez bi wê zanim. Navê ev qutbê zemana Îmamê Xews e û nizanîbû Îmamê Xews. Subhanallah. Got ya ibnî lawkê min. Got şêxê te wextê digihandî ber dîwarê Kabê te bîra te got a. Got ji xwe re digot got ez weliyê Xwedê Teala me kes nikare nigê xwe nigê mixê. Got Xwedê Teala got ew şemintand û îman jê stand û bû zindiq. Ji xatirê wê kes wê nefsa mezin. Du tiştin însan dine erdê, kesba heram û nefsa pîs. Ev her du jî Xwedê Teala heram kirine here cinnetê. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, La yedxulul cennete lehmun nubite bisuht. Nakeve cinnetê goştê bi heram xwedî bê. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Yuhşerul mutekebbiru yewmel qiyame emthalul zerr yedusuhun nas. Çawa vê ci malê min heram bê û ez vê ci vî malê heram serê xwe mezin kim. Ema la hewle we la quwwete illa billah. La hewle we la quwwete illa billah. Nexwestkam bi wê heyatê û bi wê jiyanê bi wî malî. La hewle we la quwwete illa billah. Ev nefsa han gelî misilmana hevsarê bernedin. Li xweşiya wê negerin. Dawiya vê xutbê de ez ê gotineke wilo balkêş bibînim diyarî we bikim ji bo xatirê xwe şik hûn fehm bikin hûn ji vê xutbê tiştekî feydelî derkevin. Îbnulqeyim Kitab El Fewaid Bijî Xwedî Teala milayketê nûranî çêkirina bi aqil şehweta wa tune ye. Lakin heywan çêkiriya şehwet û aqil tune ye. Û Xwedî Teala însan çêkiriye şehwet dayê û aqil dayê. Însanê ku nefsa xwe bixê êsîrê şehweta xwe haşa wek heywana ye. Însanê ku nefsa xwe bixê bin hukmê aqilê xwe ew însan mertebeta wî bi mertebeta milayketa ye. Ez dua dikim ji Xwedî Teala Ezze we Cel ev nefsa ha nake me winda neke. Ev nefse ha şaş nebe. Ev nefse ha me telef neke. Ev nefse ha ruh û canê me nekuje. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel ev nefse ha rast be û li Xwedê Teala vegere û heqî bi heq bike û batil batil bike. Amîn ya Rebbel Alemîn. Heya cumueke dî ez wa û nefsa xwe û wa dispêrme Xweda me tev da biparêze înşeallah. Wa aqulu ma tesme'ûn estagfirullaha lî we lekum. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين شيخ فريد الدين العطار كتابة تذكرة الأولياء Gozatekê weke Malikê kurê Dînar li Iraqê 40 salî got xurmê Iraqê nedixwarin. Ê Besrayê got çima got weqfa camiya ez malê camiya nikarim bixwim. Ne weke zemanê me îro. Yanî alem bo tîmsah. Alem bûne tîmsah. Kes bi rizqê xwe nerazî ye. Yekî trilyonan peyvê ew nizanê ev malê han gişê bi zarokê wî bînê wê vêcê bi îçkê û bi zinayê û bi xemrê û eraqê û êdî mesref kir. Dibûse ew ê bixwê, dara ew ê bixwê, zincîra ew ê bixwê û gel kêfim gel zarokê wî lezet li wa ya. Wê dor dixwin. Wê kêfa xwe jê bînin. Malik ibn Dînar vêca got 40 salî xurmê Bexdayê nexwarin ji bo wî nekeve malê şubhetê. Got rokê nefsa min 40 sal qediya got nema karîbû got yanî ser xurma mir du xurma got min du xurma tenê bixwe. Got sê şeva got Malik ji kerbê xurma ra neketiya. Xew nebû yanî şehwet xurme dixwazê nefs. Û nefsa însan jî wek bebekê ya. Wextê bebek cawî Piştî du sala şîr dixê ev zarok digirî. Bê tu çawa şîr qut kirime? Çawa tu singa xwe naxê devê min de? Tu tu bigirî bigirî. Ev fîreke han şîr nadî ji xêra wê re. Nefs jî eyn were ya. Tu tiştekî nedî wê te bêşênê. Bibêşêne bile bêşê heta xwe rast bike. Ev bebek heftakî duwa men'ayê ji wî şîrê nebaş dibê. Tibbî jî dibêjim kêr nayê piştî du sala. Nefsa wî got du xurme. Rabû gote nefsa xwe got ey nefsê. Got ez ê du xurma bi te dim lê şertekî min heye. Nefsê got bêje, bêje, bêje. Got em ê mehek rojî bigirin. Got min qebûl e. Got em ê her wê mehê jî timamê em ê qiyam û leyl kin, xew tune ye. Got temam. Got dawiya mehê ez ê du xurma dime te. Nefsê got min qebûl e. Meheke sax rojî girt û tehecud û xew tune ye. Ne bi şev ne ro. Di navê li Besrayê sê çar malê Yehûdiya hene. Malê Yehûdiya û Misilmana hingayî tev li hevdû bûn. Ew jî dirajê xurmê xwe û ne Remezan e jî tê dikeve camiyê de xurma bixwe. Elmuhim di navê lawikî Yehûdî Seydayê Malik ibn Dînar dibînê. Dibêje yabo, yabo xêr e lawikê min, bê ka were va yekî xerîb e. Evê Yehûdî dibêje, bêje ew jî ji qewmê me ye Yehûdî ye, tê bi gizî camiya misilmana xurma dixwe ya bo Yehûdî ye Yehûdî. Babî raşe darekî were û daket. Hate camiyê got Malik xurmê xwe dixwe. Got Seyda qisûrî efû ke wallah min nizanîbû tu yî. Got ev çi dar e? Lawikê te tiştek digot, sankî tiştek digot. Got Seyda wî efû ke tu nas nekirî. Got bi Xwedê bêje. Gulawkê min digot ya bo va yekî Yehûdî ye xurma dixwe. Malik ibn Dînar girî got ya Rebbî ji bo xatirê du luqmê heram ez bûme Yehûdî. Ji bo xatirê vê nefsa xebîs te ez kirime Yehûdî. Ji bo xatirê vê nefsa temma û hirs te ez kirime Yehûdî. Tewbe kim ji xurmê Medîn Besrayê û xurmê heram bixwim. Îro vê ca em bê dua qebûl nabe û alem rast nabe. Çunku nefs beredayî ye. Ya Rabbî tu nefsa me rast bike. Amîn. Innallaha ve melaîketehu yusellûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhî ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina Îbrahîm ve ala âli Îbrahîm inneke hemîdun mecîdun. Bar Alî îmanê gelî birayê ezîz dua kin Xwedê Teala me bide xatirê duayê we. Allahümme iğfir lil muslimîne vel muslimât vel mu'minîne vel mu'minât el ehyâi minhum vel emwât inneke ya Reb semî'un qarîbun mucîbed de'ewât. Ya Rabbî van destê hevala ve negerîne ya Allah. Tu rehma xwe li me û misilmana bike ya Reb. Tu me ser cilika hîdayetê raneke ya Reb. Ya Rebî di bin beyreqa La îlahe îllallah me mehşer bike ya Reb. Ya Rebî ji ava hewdê Kewserê bidê me ya Reb. Tu îmana me sist û pist neke ya Rebel Alemîn. Tu musîbeta me nexê dînê me de ya Rebel Alemîn. Tu me efû bike, tu me hidayet bike, tu me şiyar bike ya Rebel Alemîn. Tu perda xefletê, perda cehaletê ser dilê me û ser çavê me rake ya Rebel Alemîn. Ya Rabbî dê û bavê me efû bike, xwişk û birayê me islah bike, xêr û xweşiyê bi dinya me û axireta me bide ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî çi însanê vê roja bi cumua pîroz û bimbarek ji rojê îda îslamê ev cumueha çi însanê duayî hey duayî wî qebûl bike. Çi însanê rizqî wî helal e rizqî wî fereh bike ya Rabb. Çi însanê rizqî wî veşartiye tu rizqî wî derxe ya Rabb. Çi însanê heram dixwê tu wî hedayet bike ya Rabb. Tu wî ji heram dûr bixe ya Rabbel Alemîn. Tu wî şiyar bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî çi însanê nesax û nexweş hena tu wan şefa bike. Çi însanê gunehkan hene tu wan hedayet bike. Çi însanê riya te berdana û tu wan vegerîne. Xortê me, qîzê me îslah bike, hidayet bike ya Rabbel Alemîn. Ji îslama xwe re, ji dînê xwe re bixe ser miyan ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu ummeta Muhammed muzaffer bike li her meydanî ya Rabb. Êş û elemê me tar û mar neke ya Reb, furqetê ji nav me rake. Ya Rebî bêemriya xwe nexe nav me de, taeta xwe bi me şêrîn bike ya Rebel Alemîn. Şêxê me, ewliyayê me, seydayê me, alimê me, ê em elimandin, ê em xwedî kirin, ê em îrşad kirin, ê em nesîhet kirin. Ya Rebî tu wan efû bike ya Rebî, tu wan bixe cinneta xwe de ya Rebî. Ya Rebî vê cumua han, vê saeta han, Ya Rebî tu vê cemaetê û ehlê îmanê ji guneha bişo şiştina kirasê spî ji qirêjê Ya Rebel Alemîn. Ya Rebî sikiratê mirinê ser me sivik bike, piştî mirinê me ji cinnetê mehrûm neke, me ji pira selatê danexe Ya Rebel Alemîn, hefza me ji wê û ketina wê bike. Amîn. Amîn. Innallaha ye'muru bil-'edli wal-ihsan ve îta'i zil-qurba ve yenha 'anil-fahşa'i wal-munkeri wal-beg'y.